organizasaun kompetente Nasoins Unidas nian hatete ona katak krime transnasionál, máfia internasionál, komesa kontrola ita. Entaun, ita lakohi diskute ida-ne'e, ita inventa de'it atu halo revizaun konstitusionál para atu desvia. Ne'e mak ita haree saida mak akontese 50 anos depois. Hakarak hamate ditadura, i hakarak hamate Estadu de Direitu Demokrátiku. Tanba ne'e ha'u, sin, ha'u kontente. Abertura funda líder fundadór, ha'u sei moris. Fundadór barak mak mate ona. Líder fundadór ke la nega valores ou prinsípius Fretilin nian, ha'u sei moris. Ne'e halo ha'u kontente. Mas la'ós kontente tanba buat ruma, tanba ha'u sei moris de'it. Tanba ha'u haree katak ha'u be, ha'u agora sei moris. Tanba iha desizaun ida ke vizionáriu tebes. Tempu ne'ebá obriga ha'u atu sai husi Timor. Ha'u labele hela iha Timor, tanba labele bate ha'u. Desizaun Nicolau Lobato nian. Dehan ha'u tenke sai. Kuandu ha'u dehan ita haruka hamutuk, mate hamutuk, dehan lae, labele. I ha'u sei moris. Tanba ha'u sei moris, i ha'u sei nafatin defende prinsípius i valores Fretilin nian. Ha'u mak sala ba buat hotu. La fó fatin ema sira balu, polítiku sira balu, atu halo tuir sira-nia hakarak. Liuliu agora na'in-rua. Uluk, ita hatene loloos, sé mak hakarak independénsia, sé mak ita dehan rekonsiliasaun, sin, muito bem, ha'u kontente, bele iha rekonsiliasaun. Mas rekonsiliasaun ne'e la'ós dehan rekonsiliasaun kontra valores i prinsípius independénsia nian. Rekonsiliasaun ne'e para atu hotu-hotu, hamutuk, atu defende valores, prinsípius independénsia nian. Valores i prinsípius independénsia. Sabe ke ita mak ita haree, ita be uluk hamutuk luta ba independénsia, balu mate tiha ona. Tanba ema sira be lakohi independénsia maka komanda fali prosesu. Sira timoroan duni. Sira direitu hanesan sidadaun. Mas labele nega valores ou prinsípius independénsia. Labele nega abut de luta ba independénsia nian maka Fretilin. Ne'e mak labele. Tanba ne'e, ha'u dehan, ha'u kontente. Sei bele sei moris. To'o 50 anos. Atu komemora loron proklamasaun independénsia nian. Ha'u triste tanba ha'u mesak kuaze husi fundadór sira be hahú buat ida-ne'e. Iha balu tan, maibé la'ós iha lideransa. Ha'u triste mós, tanba sira be uluk aprende halo luta ho Fretilin, sai boot ho Fretilin, sira mak kontra ho Fretilin. Mas laiha buat ida. Istória ne'e sei la'o ba oin. I ohin, ha'u 50 anos, ohin ha'u sei la taka buat ida, ha'u sei loke buat ida. Tanba ha'u la hatene, ami jerasaun 74, 75 ne'e, hotu-hotu pensa, idade bá-bá-bá, se ha'u la loke ohin, la hahú loke ohin, bainhira mak ha'u bele loke. Tanba ne'e, ba povu ha'u dehan, ha'u husu de'it. Imi-nia oan sira, imi-nia bei-oan sira, moris ikus fali. Mas imi balu, moris ona antes 74, 75, imi balu mós idade hanesan ha'u. Ha'u husu de'it, mehi uluk ninian ne'e, ba povu nia vida, ita realiza ona ka seidauk. Se ita seidauk realiza, ho rekursus tomak ita lori, ita gasta ona. Se ita seidauk realiza, tanba saida, se realiza ona, tanba saida, imi sei kiak nafatin, imi sei halerik nafatin. Imi sei mukit nafatin. Se ita dehan ita ema sira be ukun ne'e, ukun reál, kore no povu, husi kiak husi mukit, entaun tanba saida ita presiza halerik nafatin. Tanba saida agora kuandu ita ta'uk atu bá ospitál, porque se lae signifika dalan ba traballu rate. Tanba saida ba edukasaun seidauk iha kualidade, ita nafatin, ita-nia oan, ita-nia bei-oan sira, tanba frustrasaun de'it, frustradu de'it, hadeer kalan, toba dolo. Ne'e mak realidade. Tanba ne'e, tempu ona atu muda ida-ne'e. Tempu ona la'ós atu halo revizaun ba Konstituisaun. Atu muda dalan ukun ida. Atu muda ba ukun ida ke serví povu duni. La'ós ukun ida ke nafatin soe rai-rahun ba povu nia matan. Eleisaun, ui, manipulasaun barbarak. Agora balu dehan Sunrise atu tama ona tiha fulan Dezembru. Ou akordu atu iha ona fulan Dezembru. Bosok. Bosok. Ne'e para atu kontinua hatudu ba povu katak sé de'it mak bele halo mak ida-ne'e de'it. Tanba ne'e, 50 anos ne'e ba ita, atu hahú jornada foun, ba luta, ba kore povu husi mukit husi kiak. La'ós, derrepente ita bá festa hamutuk, kaer rame hamutuk, i haluha tiha katak jornada atu bá ne'e, husi aban, to'o aban, ne'e jornada ida de luta nafatin. Luta agora tenke ser, ita tenke brani nafatin, maibé liuliu, ita tenke luta ho polítika ida ke ba povu, serví povu, ho planu ida atu serví povu, i ho programa ida atu hasai povu husi mukit husi kiak. Ne'e mak ita-nia luta. Ba povu tomak, ida-idak bele, ida-nia uma, buka halo reflesaun. Tenke kontente nafatin. Tanba ita konsege dudu ona 50 anos, atu molok atu sai 50 anos, ita tama tiha ba ASEAN. Tenke kontente, mas ita seidauk hatene ita bá saida ASEAN. Povu nia produtu la iha kualidade, seidauk iha folin para bele tama iha ASEAN. Povu nia ekonomia seidauk iha folin para bele tama iha. Ita para atu tama, ita, depois ita tama ona. Halo sá mak ita atu hasoru dezafiu ASEAN nian? Ne'e mak atu hasoru dezafiu ASEAN nian, tenke iha governu ida tenke hatene saida mak polítika para atu serví povu, saida mak planu atu serví povu, saida mak planu i polítika ou planu atu haburas ekonomia para ita bele sai membru ida ASEAN. Hanesan parseira ba membru sira seluk. La'ós bá tane liman, husu esmola ba partidu, rai sira seluk. Ita la'ós bá ASEAN para atu husu esmola. Ita bá ASEAN para atu halo parseria. I direitu i fó hanesan, mas bainhira direitu atu hanesan, ita-nia kapasidade mós tenke iha nivel mais ou menus hanesan. Oke, ne'e de'it, obrigadu.